EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangillugu unammisut aallartilersut. Malinnaaffigisassagut tassaapput ukua tungujortumik kigutillit Norsaq HC Aasianninngaanneersut. Taavalu sungaartumik kiatillit dommeriusussat tassaapput Albert Lyberth aamma Erni Johansen Sisimiuninngaanneersut. Taavalu Norsaq HC-p unammisai tassaapput qorsorpaluttunik kiatillit GSS Nuumminngaanneersut. Tassa takusinnaavugut aamma GSS-ini aallarteqqaartartut aamma ullumikkut aamma taamatut aallarteqqaarneqartut. Ippassaq GSS annertoorujussuarmik ajugaavoq. Ullumikkut sunamita anguniassavaat. Ullumikkut aamma Norsaq HC-mut ajugaangaatsiarnissaat ilimanarpoq. Ippassaq moolerpissuarnik ajugaagaluarlutik assersuinertik suli sukakkaluttuinnarlugu sassasingaatsiarlutik assersuipput, tamannalu sukkasuumik saassusseqattaarnernik arlalipparujussuarnik kinguneqarpoq. Aamma uuma unamminerup aallartinnerani 5-1-imik assersuillutik aallartipput. Aatsaannguarlu Nivi Jensen Petersen, GSS ataaseqartillugu isertitsivoq. Tippo Rafaelsen måleriartoq talimigut asserneqarsimagami 3 metererneqarpoq Norsaq HC. Aviaja Heilmann ajornartorsiutiginagu arsaq tigoriarlugu ilani arpatassillugit saassussipput. Panu P. Grønvold matumuuna isertitsivoq, titarnerup killinganinngaanniit GSS marloraarpoq. Tassa taanna naatsorsuutigisariaqassavarput unammineq tamaat GSS sukkasuumik saassussisarnera. Taavalu GSS-ip sassasingaatsiartumik 5-1-imik arsarfeeqqat qeqqata tungaaniit assersuinerata kingunerisaanik aamma Norsaq HC-p iliuuserisinnaasaa tassaavoq arsaq qeqqanut ingerlanniarpallaarnagu assersuisut bakkit avaqqullugit imaluunniit akulloqqullugit periarfissarsiornissaq. Suu. Kisianni taama taamaasiorniassagunik tunioraannerat Sukkasariaqassaaq, suu, ukua GSS assersuigaangamik sanimut assersuillaqqittorujussuupput aamma. Najaja Anja Lyberth qummut pissitassariarluni illuanut saamiata tungaanut pisseriarluni talerpiata tungaanut måleriarpoq iluatsillugulu. Panu P. Grønvold 5-1-imik taasartagaannik assersuilluni siuaqqavoq. GSS assersuisui sinneri 3 meteri maannakkut qaangerpaat, arsaarinninniarsaripput. Assorarpassaangajappoq Norsaq HC. Nivi Jensen Petersen. Assersuilaavissorneqarpoq. Tippo Rafaelsenimit. GSS aallaqqaataaniit isumaqatigiinniarsarissapput Najaja Anja Lyberth oqariarpat iliuuseqalissapput. Najaja Anja Lyberth. Panu P. Grønvoldip talerpiata tungaaninngaanniit saamiata tungaanut paani tamaat ikaangajallugu. Minutsit sisamat. Tunioraannerat Sukkatsikkaangami assersuisunut amerlanerusunut malinnaaffiginiassallugu ajornakusoortinneqartarami. Norsaq HC-p isertitaa siulleq maannakkut isertinneqarpoq. Maaliannguaq Mølgaard isertitsisoralugu. GSS sukkasuumik saassusseriaraluarpoq ingerlaannaq arsaq qeqqaninngaanniit aallartinneraninngaanniit, kisianni Norsaq HC matumani utipallalluni aamma assersuiartupallakkami tamanna iluatsippaat Norsaq HC-p. Najaja Anja Lyberth aappassaa taamatut bakki pinngillugu akulloqqullugit isertitsivoq. Takussavarput GSS isaatitsiniinnassappat immaqa arsarfiup qeqqani aqutsisuat Najaja Lyberth immikkut paraneqalassanersoq, imaluunniit arlaatigut Norsaq HC iliuuseqarluni GSS-ip isaatitsingaatsiarnissaanik unikaallatsitsiniarsarissanersoq takussavarput. Panu P. Grønvold. Panu Petersen Grønvold. Titarnerup killinganinngaanniit. Qissiivilluni isertippaa. Minutsit arfinillit målit isertinneqartut katillugit arfineq-marluk. Una unammineq saatitsiffiungaatsiarniarunarpoq. Suu. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa Tippo Rafaelsenip, kisianni Anja Aviaja Heilmann piareersimalluarami. Maannakkullu GSS-imi nummer 7, Ulla Kleist, isuaninngaanniit iserteriakkani iluatsikkamiuk. GSS arfineq-marloraarpoq. Aamma Norsaq HC-kkormiut Najaja immikkut paarissagunikku aamma ajornartorsiussapput, Najaja taama sukkatigisoq aamma nikiallakkuni assersuisoq qaangeriaannaagamiuk. Suu, aamma iligisai pikkoreqingamik taakku aamma inissaqarnerulerunik suli aamma nammineersinnaalluaramik. Immikkut paratittoqassappat GSS-ermiut tunioraannermikkut imaattoq isaatitsinertik ingerlatiinnarsinnaavaat. Norsaq HC team timeout angumerivaat. Tassa GSS-ermiut arsarnerminnik allannguerujussuarniarpasinngillat. Kisianni malunnarpoq taamatut sukkasuumik saassusseqattaarnertik aallutiinnarniaraat. Nivi Jensen Petersen. Titarnerup killinganinngaanniit iluatsippaa. Uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu GSS arfineq-pingasoraartippaa. Uku unammisut piareerpata kingulliullutik unammissussat tassaapput GSS aamma Norsaq HC, angutit unammineranni Unammisussat. Linda Kleist isertitseqqippoq. Sipporaap Pallesen titarnerup killinganiittumut tunniuteriakkani iluatsinngitsooraat. GSS-imiit Panu Petersen Grønvold siuangaatsiareersoq titarnerup killinganinngaanniit isertippaa, GSS quleraarpoq. Norsaq HC. Norsaq HC team timeouternerminni allannguinissamik eqqartuisimagunik taanna allannguiniarneq suli malinniuteqalersutut isikkoqanngilaq. GSS sukkasuumik inuit tallimaallutik siuapallapput. Tamannalu aamma iluatsittugu. Panu Petersen Grønvold isaatitsingaatsiarniarpasippoq. Tassa malunnarpoq aamma GSS sukkasuumik saassussiniaraangami inuk ataasiinnaanngitsut marluinnaanngitsut siuapallattartut sapinngisamik tallimat arfinillit siuaqataasarput. Tamatigorluinnangajak GSS-ip sukkasuumik saassussinerminni amerlanerussuteqalipallattarput. Suu. Illuatungaani Norsaq HC-minngaanneersut assersuisut uteqataasartut ikittuinnaasaramik. Nivip Norsaq HC-minngaanniit titarnerup killinganiittoq tigumivallaarsimagamiuk mianersoqqussummik kaaviinerarpoq. Panu P. Grønvold Ulla Kleistimut. Ulla Kleist suaninngaanniit isertitsivoq. GSS aqqanermarloqarpoq, minutsit 10 aqqanilingajaat ingerlareersut. Taavalu aamma Nivi Jensen Petersen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Sipporaap Hansen. Ajunngivissumik inissikkaluarpaa. Suu. Kisianni aamma Aviaja Heilmann piareersimalluarami. GSS periarfissarsiornilerpoq, Naja Anja Lyberth qasuersaartinneqarpoq. Maanna isersimatinneqarpoq Mette Munk Andersen, nummer 15, kiatilik. Nivi Jensen Petersen, sorsaqittaalaariarluni titarnerup killinganinngaanniit iserteriakkani iluatsikkaa. GSS 13-eraarpoq. Minutsit aqqanermarlutik ingerlareersut. Tassa suli GSS assersuigaangamik siuangaatsiarlutik assersuinertik atatiinnarpaat. Mette Munk Andersen periarfissatsialak iluatsinngitsoorpaa. Taamaalillutik GSS aallaqqaataani saassussiniarnertik aallartinnialerpaat. Norsaq HC talinngalluni assersuerujoorpoq. Nivi Jensen Petersen qummut pissilaariarluni. Teqeqqumut ungasinnermut inissilluarlugu isertippaa. Maannakkullu GSS 14-eraarpoq. Minutsit 13-it ingerlareersut. Suli Norsaq HC ataaseqaqqavoq. Taamatut ingerlaannassagunik målip sinnerlugit isertitsinissaminnut GSS-ermiut periarfissaqarpasipput. Rikke Rafaelsen aatsaaginnaq Norsaq HC-minngaanniit isertitsivoq. Taamaalinerani aamma GSS-imi assersuilluni assersuivallaarsimasoq Nivi Berthelsen minutsini marlunnik anisinneqarallarpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuugami sakkortuulioqqikkuni minutsini marlunnik anisitaasussanngornikuugami. Sukkasuumik isuanut Ulla Kleistimut Tamu P. Grønvold. Tunigamiuk iluatsilluakkaminnik Ulla Kleist GSS 15-eraartillugu isertippaa. Minutsit tamaasa GSS isertitsisarniaruni. Tassa 60 angusussaassagunarpaat. Ippassaq 56-eraarnikuupput Nagdlunguamut unamminerminni. Norsaq HC. Periarfissarsiussaaq. Straffeqqussaagunaraluarput Mette Munk Andersen titarnerup killiga qaangeqqusaanngitsoq iluaniilluni assersuigami. Mianersoqqussutit nittaaviginnissutigineqarsinnaasut GSS-ermiut tamakkerpaat, pingajussaa mianersoqqussummik nittaavigineqaramik. Aviaja Heilmann torrallavillugu. Appakaasoq siuarfiutigalugu. Sassangaatsiarmat aamma qulaatilaaginnarsinnaarpasikkaluarpaa isertitserialersup aatsaaginnaq. Imaluunniit isertitseriartuusup. Suli tassa taamatut assersuipput GSS. Panu P. Grønvold siuaqqatillugu femittimi. Arsaarinnginnianngikkuni siuapallattartussaq. Norsaq HC suli arsaq tigumivaat. Panu P. Grønvold. GSS 16-eraartillugu isertitsivoq. Norsaq HC maannakkut periarfissarsiussaaq. Mette Munk Andersen arsaariarlugit, titarnerup killinganinngaanniit aamma målit uniorlugit. Aappassaa Mette Munkertaasaq isertinngitsoorpaa, periarfissaq annertoorujussuaq atornerlullugu. Straffersaapput, aap. Rikke Rafaelsen. Isertitsivoq. Norsaq HC pingasoqarpoq. Isertitsilluni. Nivi Jensen Petersen qassuersaartinneqarluni Malu Skifte, GSS-imi nummer 13, isertinneqarpoq. Taavalu aamma Nivi Berthelsen aamma qassuersaartinneqarluni titarnerup killinganiittartoq. Malene. Målit Mette Munk Andersenimut suneqarsimanerpoq. Arsaq iserumanngiivip. Isertikkuniuk qanoq nuannaartiginiarnerpoq. Minutsit 18-it ingerlareerput. GSS målinik 13-inik siuaqqavoq. Imanissamut minutsit aqqanillit sekundit 30 nulaarlugit amigaataapput. Dommerip frikastertitsinera GSS-ip assersuisuisa isumaqatigivallaarunanngikkaluarpaat. Aviaja Heilmann. Ajunngivissumik inissikkaluarpaa Tippo Rafaelsenip. Kisianni Aviaja Heilmann piareersimalluarpoq. Imatut suliassaqartitaarujussuanngikkaluarluni. Suu. Uani unamminermi. Aamma Malene Chemnitz Titussen aportaasoorpoq titarnerup killingani. Norsaq HC tupinnanngitsumik eqqissiivilluni saassussivoq. Tippu ingerlatikkaluaraat isuanut Norsaq HC nummer 6. Leona Madsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Joo. Tippumut tunniukkunaraluarpaa. Naamik, taktikkeraanni. Malu Skifte, qummut pisiassariarluni, iserteriakkani iluatsinngitsooraa. Maannakkut Norsaq HC saassussissaaq. Najaja Lyberthip taavalu Nivi Jensen Petersenip aninerisa kingorna GSS-ip malittuinnarnik isaatitsilaaruarnera unikaallaamisulu ippoq. Joo. Soorpassaarpoq Tippu Rafaelsen. Qanormita tunioraanissamik isumaqatigiissimassappat. Iluatsinngitsoorpaa GSS. Norsaq HC maannakkut tallimaraarnissamut periarfissarsiussaaq. Una unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq unammineq aallartiinnartorlu nalunarunnaarnikuummat. GSS-ermiut eqqissisimasorujussuupput. Immaqa aamma eqqissivallaarlutik tunniussinerliornerit arlaqaalupput minutsit 15 kingulliit soorlu una maannakkut pisoq iluatsinngitsuungajavikkaluarpaat. Taamaattoq Pilunnguaq Broberg uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa maannamut arnani unammisaqattaarneranni NÛK siuttuugallarpoq, arfineq-pingasunut pointeqarpoq. Taavalu GSS una unammineq sioqqullugu arfinilinnut pointeqarluni. Taava unammineq naammassippat takusinnaasarput naapertorlugu aamma GSS arfineq-pingasunut pointeqalissaaq. Aamma taamaaseqqippaat taakkunngitsut tungerpiaanut tamatumuunali iluatsinngeqqalaarlugu. Taamaalilluni aqagu unamminissaq arnani eqqarsaatigalugit GSS aammalu Nuuk finalimut piareersaasutut aqagu unammittussatut inissikkunaavippoq. Aap. Minutsit arfinillit sekundillu 30 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Tippu G. Rafaelsen måli qulaatingaatsiarlugu isertitseriareersoq GSS sukkasuumik saassussivoq. Malene Chemnitz Titussen titarnerup killinganinngaanniit aamma taassuma målit qulaallugit iluatsinngitsooraat Norsaq HC. Eqqissilluni saassussivoq. Suli siuartoqareerluni. Titarnerup killinganiittumut nummer 6. GSS nitteneraarpoq. Iluatsinngilluinnaqqinnaaraluarpaa. Suu. Malu Skifte, titarnerup killingani. Killinganinngaanniit isertippaa GSS pivoraartillugu. Malu Skifte. Saavissuaq isertitsivoq. HC periarfissarsiulersoq arsaarneqangajappoq. Tippu Rafaelsen qummut pisseriarluni iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni Norsaq HC tallimaraarpoq. Minutsit 26 ingerlareerput. Titarnerup killinganut Malene Titussen. Uani unamminermi aappassaa Malene Titussen isertitsivoq. Minutsit pingasut sekundillu 30 amigaataapput muminnissamut. Norsaq HC. Titarnerup killinganiittumut iluatsinngitsoorpaat Aviaja Heilmann siuapallakkami assersuiartupallalluni. Malene Titussen sammingaatsiarneqaraluarluni. Tunniutiinnalersaannginnermigut taamaalilluni isertippaa. Uani unamminermi Andrea Andreasen Carlsen suli maanna GSS-ermiuni isersimatinneqanngilaq. Isersimagaangami aamma tunioraannermi sukkatsisaaqataangaatsiartaraluarpoq. Joo. Taamaalilluta aamma Lykke Frank Hansen, Quattoq Aamma naluara dommeri siggarlutik unammineq qinitsikkallarlugu aallarteqqittussanngortissimasariaqaraluarneraat nammineq pisuussutiginngisaraluaminik una allagartaq takoqqusaarut, quaffigalugu orlungajakkami. Alunnimi orlugami. Panu P. Grønvold. Ajarsuaraluarpoq. Maluskifti qummut pissitassariarluni. Qummut saamiata tungaanut. Inissillualaavippaa. GSS 23-qarpoq. Minutsi ataaseq sekundillu 30 inulaarlugit amigaataapput muminnissamut. Edna Lyberth, GSS-iminngaanneersoq. Isertitsivoq. GSS taamaalilluni 24-qarpoq. Norsaq HC tallimaqartoq. Norsaq HC periarfissarsiussaaq arsaarneqarporli. Panu P. Grønvold sukkaannaq. Sulaamissut isertippaa, tassa GSS maannakkut 25-qarpoq. Sekundit 10 amigaataapput muminnissamut. Muminnissaq sioqqullugu Norsaq HC-p iluatsissinnaassanerpaa. Aamma taamaaliorput. Sippu Rafaelsen. Isertitsinerani Norsaq HC arfinileraarpoq. GSS-ili 25-qaqqalluni siuaqqalluni muminnialerput. Minutsit 10 missaat qaangiuppata maanga IFC-mut uteqqikkumaarpugut. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.